Indeks Liberdade Imprensa Timor-Leste tun ba 39, Prezidente Repúblika alega ema balun fó informasaun la loos ba organizasaun Repórteres Sem Fronteira. Ranking liberdade imprensa iha Timor-Leste ne'ebé fó sai husi Repórteres Sem Fronteiras, monu husi pozisaun 20 iha tinan kotuk, tun ba pozisaun 39 ho pontu 71,79 husi totál nasaun 180 iha mundu. Kona-ba ranking liberdade imprensa iha Timor-Leste ne'ebé tun kada tinan, Prezidente Repúblika José Ramos Horta la hatene razaun fundamentu, maibé tuir nia haree liberdade imprensa iha rai-laran la'o ho di'ak tebes. Ramos Horta alega indivíduu balun ne'ebé servisu iha organizasaun ou asosiasaun sira fó informasaun ladún loos kona-ba liberdade imprensa iha rai-laran ba organizasaun Repórteres Sem Fronteiras iha Bruxelas, hodi halo ranking liberdade imprensa iha rai-laran monu. Ita-boot sira nu'udar jornalista iha rai-laran mak hatene haree se imi-nia liberdade de servisu tun, ha'u observa husi ha'u-nia fatin, ha'u la haree ke iha problema ruma ho liberdade de imprensa. Pode ser ke ema balu mak fó informasaun parsiál ba organizasaun ne'e iha Bruxelas, maibé ha'u la observa, la hatene ida-ne'e. Ha'u la hatene saida tan, tanba governu, Estadu la intervein liu. Timor nia atitude nu'udar Estadu hanesan iha mundu, iha mundu demokrátiku. La iha enkontru, la iha semináriu ke governu mak organiza ho jornalista sira, la iha planu ruma tuur, portantu, ne'e totalmente 100% pertense ba mídia Timor nian. Para bele hakerek ba organizasaun ne'e, Reporters Without Borders, Media Watch, hatete ba sira, ami jornalista Timor, ami hakfodak, ranking Timor nian monu tan fali. I ami iha ne'e nu'udar jornalista, ami la sente ke situasaun liberdade imprensa iha ne'e la di'ak. Tuir levantamentu ne'ebé halo husi Repórteres Sem Fronteiras ba dezempeñu kada nasaun, depende ba indikadór kontestuál lima mak hanesan, iha kontestu polítiku, ekonómiku, lejizlativu, sosiál no seguransa. Iha indikadór ekonómiku Timor-Leste iha pozisaun 53, ho pontu 50,61, lejizlativu iha pozisaun 33, ho pontu 78,51, no sosiál iha pozisaun 49, ho pontu 75,85. Iha indikadór seguransa iha pozisaun 20, ho pontu 92,54. Em termu análize iha kontestu polítiku Timor-Leste iha pozisaun 44, ho pontu 61,44. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.